chicos, puedo estar nuestro segundo video acá en mi canal. 300. En mi canal, Josefa Claro. Chicos, yo aquí detrás de la cámara les voy a estar pasando los ingredientes a las chicas, pero ya se los pasé porque no estaban desesperadas. Pero yo detrás de la cámara mejor les voy a hacer las preguntitas y ellas me tienen que responder. Ok. Es un reto. Sí, un reto. Sí, pues, Por si acaso ahí está la Martina, ahí están sus manitos. Ya. Pero vamos a invocar más a lo de la José, pero ustedes dos me tienen que responder, ¿ok? sí, porque yo soy la que está. La que está. Yo soy la Ok, que. ya. Miren. Wow. Ok, chicos, la primera pregunta. ¿Tienes novio? Yo tengo uno que se llama Sebastián. ¿Cuánto? Sebastián. Ok, solamente Sebastián. ¿Y tú, Martina? No sé el apellido. Ya, ¿y tú, Martina? Ok, la Martina no tiene, pero la José sí. Se llama Sebastián. Sebastián. ¿Les va bien en el colegio, en el jardín? No sé en qué van. Sí, yo voy al colegio teresiano. Yo voy al Blanca Vergara. Ok, ¿pero les va bien? Sí. A mí Ok. no me va mal. Ya, otra pregunta. ¿Cuántas amigas tienen o amigos? Yo tengo 10. Yo tengo Muchos. 20. Ok. Bueno, otra pregunta. O sea, yo igual tengo muchas. Yo igual muchísimos, como... ¿Hasta el infinito? Sí, Hasta los dos hasta el infinito. Sí. Ok. Bueno, otra pregunta. ¿Salen con sus amigas en la noche? Sí, yo. Igual, yo más seguido, ¿eh? ¿A qué horas de la noche? A las 9. Ok, ¿y tú? A las 10. Y llegamos a las... Yo llego a las 9. Como a la 1 de la mañana. Yo llego a las 11. ¿Toman vino o cerveza? No. ¿O un alcohol? No. Ok, lo negaron. Bueno, la Martina Porque es está muy riendo. peligroso en verdad eso vino. Ok. Cosas. No sé qué tienes ahí. Ya sé. Ay, una mona, yo pensando que era un mono. Ya, pero baja. Ok, ya. Otra pregunta. ¿Sus papás, Yo lo recojo. ¿sus papás la dejan salir de noche? Sí, a mí. ¿Qué pasó? Si sus papás les dejan salir en la noche. Sí. A mí Ok. muchas veces. Las dos dijeron que... Sí. Vamos a ver. Yo también me compré uno. Aquí está, miren. Vamos. Los dos son azul, o sea, los Los tres. Este es de la José, este es el mío. Y por allá, este es el cubito de la Martina. Y la Martina lo tiene ahí en sus manos. Ya me muestren a mí porque yo soy Ok, ya, niña. Vamos a sacar esto. Ok. Y vamos por la última pregunta. ¿A qué horas de la noche han llegado más tarde de una fiesta o han salido con su amiga? Yo a la 1 de la mañana, creo. Yo sí a la 6 de la mañana. Yo sí a la 1 de la mañana. Ok. Yo a las 6 de la mañana. Llego súper tarde. Tarde no, eso es temprano. Es cuando tú te levantas y vayas al colegio. Sí. Pero Ok, chicos, hasta aquí el video de hoy. Se nos ha olvidado una cosita. Los saludos. A Katy Gears 90, sí, a Carola 20 Games, Sí. youtuber. Se lo Eso vamos a mi dejar. Es una fan de la José, la está siguiendo. Y que se suscriban a ese botoncito rojo de ahí abajito, la campanita. Y cuando se suscriban, Campanita. aprieten la campanita para recibir todas las notificaciones cuando nosotras hagamos un videito. Ok, bye. Bye.